Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ala ma nawabihi salafuna salih wa ala ma nawabihi syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآمنين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Setelah itu maka engkau sembahyang fardu zuhur serta imam. Kemudian maka sembahyang engkau 4 rakaat kemudian daripada zuhur. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man hafaza ala 4 raka'atin qabla az-zuhri wa 4 ba'daha harramahullahu 'alan nar. Artinya barang siapa memelihara akan atas sembahyang 4 rakaat dahulu daripada zuhur dan 4 rakaat kemudian daripadanya zuhur, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya itu atas api neraka. Nah, jadi sembahyang zuhur itu ada qabliyahnya, ada ba'diyahnya. Apabila memelihara rutin mengerjakan 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat sesudah zuhur sunnatnya, maka orang itu jasadnya diharamkan oleh Allah atas api neraka. Adapun tata caranya, niat kita mengerjakan sembahyang sunat sebelum zuhur itu disuruhakan untuk membuat qabliyahnya. Sahajaku sembahyang sunat zuhur 2 rakaat, ba'diyah karena Allah Ta'ala. Atau langsung 4 misalnya, sahajaku sembahyang 4 rakaat zuhur, ba'diyah karena Allah Ta'ala. Jadi qabliyahnya lawan ba'diyahnya dibuat. Bila sebelum zuhur, qabliyahnya buati. Bila imbah zuhur, ba'diyahnya dibuati. Adapun sembahyang asar lawan subuh kena itu kada perlu dibuati qabliyah, karena imbah asar kadada ba'diyah dan imbah subuh kadada ba'diyah. Yang dibuati qabliyah itu bilanya imbahnya ada ba'diyahnya. Nah, seperti kita mengerjakan zuhur, tahajaku sembahyang sunat qabliyah zuhur misalnya 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Atau imbah zuhur sahajaku sembahyang sunat ba'diyah zuhur 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, itu caranya tadi. Boleh 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Boleh juga 4 langsung kada betahiyat awal. Nah, lain malam kena maghrib atau isya itu munnya 4 2. Nah, dipisah. Karena salatul lail masna. Bila sembahyang malam itu sembahyang sunatnya 2. Kayak kita tarawih 2 salam, 2 salam. Nah, ini sembahyang zuhur. Di dalam kitab Syekh Nawawi Al-Bantani Sidin
mengutip perkataan ulama bahwa sembahyang zuhur ini Jersidin adalah sembahyang Nabi Ibrahim lawan Nabi Ismail sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu ketika Nabi Ibrahim hendak menyembelih Nabi Ismail tetapi digantikan Tuhan. Nabi Ismail itu menjadi kambing kibasnya Habil, anak Nabi Adam alaihis salam. Kambing itu disimpani Tuhan di surga. Pas hendak mengganti kibas itu lawan Nabi Ismail, diambil pulang dari surga. Karena jar Nabi Ibrahim ini sidin luar biasa, orangnya pemurah. Sampai-sampai sidin itu kada makan kecuali lawan orang. Bila ada tamu sembelihakan sidin kambing, bila ada tamu sembelihakan sidin kambing, makan beimbai. Saking pemurahnya Nabi Ibrahim dipuji oleh orang lain. Pian ni pemurahnya wahai Nabi Ibrahim, pian ni liwar tangan ringan mengeluarkan harta, belihakan kambing gisan memberi makani orang. Jar Nabi Ibrahim, aku jangankan kambing mun Tuhan nyuruh nyembelih anak gin ku sembelih. Tapalatek pandir Nabi Ibrahim, karena waktu itu Nabi Ibrahim belum berisi anak, jadi ini ujar ulama termasuk bab al-bala muwakkal bil mantik. Bala itu terkadang gugur dan terjadi gara-gara pemuntungan kita tak salah, lalu dikabulkan Tuhan. Jakanya Tuhan menyuruh nyembelih anak, Jasidin ku sembelih anak. Ternyata berjalan waktu, rupanya Nabi Ibrahim ini berisi anak. Iya, nang disuruh menyembelih, disuruh menyembelih. Nah, jadi jangan sampai gara-gara pemuntungan bala itu turun. Jadi hati-hati berucap, hati-hati pemuntungan. Aku jar sudah banyak bisi anak lalakian, 2 lusin sudah. Hendak bener bisi anak bebinian biar separuh aja. Biar separuhnya tuh tinggal. Sekalinya keluar bebinian separuh juga, tangan separuh, betis separuh. Gara-gara pemuntungan surang. Aku jar punya si Ano tuh jar hendak lawan aku, diharapan udah menerima nang hirang lutong itu jar. Haro sekalinya seminggu kemudian karindangan, haro jadi laki seorang. Hati-hati, apalagi nang dihina ini orangnya berisi amalan pamungkas. Irang aja orangnya, lotong aja orangnya. Tapi bang ada kegampangan berisi jimat. Jadi hati-hati pemuntungan kita. Sama menagur anak loh, nak jangan laju berkendaraan karena terampak truk. Terampak truknya tuh tinggal, jangan dibuat pas dakui jar tabrakan juga anak. Apalagi nama ucap kuitan bini pulang. Loh jangan main lading loh, kena luka. Lukanya tuh tinggal. Nah lukanya tinggal. Itu hanya sekadar kalau apalagi menyambut bi istilah maginya ya jangan bungol bangsat tampuna ada bakal hantu nih jangan maginya ya jangan. Nang bagus tuh jaro guru bahasanya tuh dialih nang asalnya bahasanya kada bagus diganti kalimatnya nang bagus. Pintarnya anak pun ini kacauan di baliknya. Jadi pintarnya kalimatnya, pintarnya anak pun ini kacauan di balikinya. Disambat pintar balikinya pulang. Upin Ipin ada kalau nang penyarikan di Upin Ipin tuh siapa nang kakaknya tuh. Kak Ros lah. Nah, itu nang katujuh melet Upin Ipin ta. Kak Ros bilanya bemamai lawan adik tuh kada mau nyambet bungol tambuk. Inya pasti menyambet betuah nih budak.
Betuah ini budak tuh kan anu udah bocil. Nah, budak tuh bocil. Kalau translate di bawahnya tuh artinya anu pang apa nakal artinya ya kalau nakal ini anak. Tapi betuah tuh kalau dipikir-pikir lain nakal artinya. Amunnya nakal artinya pasar betuah tuh pasar nakal di Matapura. Ya kalau betuah tuh artinya beuntung betuah nih budak jarana ma anakku ini udah jadi wali bungol ini nah bungolnya dibuat pulang jangan jadi terkadang bala itu turun karena pemuntungan al bala muakal bil mantik. Nabi Yusuf tuh kan kisahnya Sidin pernah berucap kan Nabi Yusuf tuh bungas orangnya Nabi Yusuf tuh sampai-sampai ada bacaan mandi bungasnya. Suaraku suara Daud, muhaku muha Yusuf, mataku mata Sayyidina Ali. Apakah lagi sambungannya tahu juga tuh? Bisa juga sambungannya por Singapura tuh, ya kan? Kala di beguyangan, nah sahaja ku bapupur, anak acil karindangan. Kan bungas Nabi Yusuf becaramin Sidin rupanya imbah becaramin ini tak ucap. Kenapa kah muntong ini tak ucap? Bungas juga lah jar Sidin. Jakanya aku nih lah budak berapa yo payuk aja. Han. Jaka aku nih budak berapakah payuknya? Bisa larang sako bungas. Jaka budak aku nih sako larang dijual. Ya nang akhirnya kejadian Sidin dicabura kandang sanak ke sumur diambil oleh pedagang budak dijual lah ke pasar. Ya nang ditokari oleh bubuhan kerajaan nang bubuhan julak leha tuh. Ya kan. Nah. Jadi hati-hati muntong kita muntong. Jadi sembahyang zuhur ini adalah sembahyangnya nang zaman dahulu itu sembahyang dikerjakan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Tuntung Sidin hendak besembelihan nih. Marasnya melihat anak-anak disembelih menggetar Sidin padahal betutup sudah hendak disembelih menggetar Sidin karena lawas hendak dapat anak sekali dapat anak disuruh nyembelih menggetar ya Sidin berucap Nabi Ismail bah maka pian pemurah ulun ampun diri aja sudah pasrah ulun beisi awak seikungannya ulun sarahkan mah hari ini pian beisi anak ada ulun ada Ishak kandang sanak Sidin tapi lain mama Ishak ada aja masih anak pian mun ulun pian sembelih maka pian pemurah bah ya nang istilah Sidin anak menggayat lalu berucaplah Allah subhanahu wa ta'ala ana arhamu minhuma aku jer Tuhan lebih pemurah daripada berdua orang ini ambilakan Jibril ambilakan kambing kibas ampun Habil gantiakan Ismail ya nang pas mengalir darah dibuka tutupnya sekalinya kambing lain Nabi Ismail ya nang bersyukur sembahyang zuhur nah, mintu kisahnya jadi sembahyang zuhur mudahan kawan jaga sembahyang zuhur kita lawan sunat-sunatnya nah kenapa jadi 4 rakaat imbah zuhur juga ada sunatnya itu tatapal pulang tatapal karena kita jujur sembahyang fardu kita nih banyak kurang jadi ditapali syahdan seterusnya jangan engkau masgul kemudian daripada sembahyang zuhur itu hingga asar melainkan dengan belajar ilmu yang memberi manfaat pada agamamu atau menolong atas yang mubah seperti berkhidmat kepada fuqaha yang salihin dan berkhidmat kepada ulama ahli tasawuf dan berkhidmat kepada guru kita dan seperti berkhidmat kepada yang lain daripada mereka itu yaitu segala orang Islam atau masgul engkau dengan membaca Al-Quran atau masgul engkau dengan berusaha mencari belanjamu yang menolong dengan dia atas agamamu. Jadi imbah sembahyang zuhur tuntung salam bawirid imbah bawirid itu hendak apa lagi kita yang penting tarusakan kebaikan nang beisi waktu kosong isi lawan nuntut ilmu nang beisi waktu kosong isi bawirid tambahan
nang beisi waktu kosong bawa bahadam lawan ulama, lawan fuqaha, lawan orang-orang saleh, lawan orang-orang Islam. Nah kecuali kita memang ada sudah kewajiban mencariakan ongkos gisan anak bini atau kuitan mau kada mau ayo becari dunia sekadar menolong dengan agama. Nah, dengan syarat nang dicari halal semalam sudah itu tuntung kita belajarnya. Jadi yang penting imbah sembahyang zuhur itu jangan stop menggawi kebaikan, baik itu nuntut ilmunya, baik beribadahnya, baik begawin cari yang halalnya, itu ibadah. Semua itu ibadah. Jadi faiza farakta fansab, bilanya tuntung satu ibadah tarusakan lagi ibadah nang lain. Artinya jangan sampai kebaikan kita tegana, jangan sampai kebaikan kita terputus. Cumanlah nangaran kita nah hidup beisi musuh. Arti musuh di sini menurut ulama tasawuf empat perkara nang hendak mahancur-hancur lawan kebaikan kita. Kayak apa caranya inya supaya kita jangan berbuat kebaikan. Kayak apa caranya inya meulah kita supaya hancur kebaikan kita, hendak diambilnya kebaikan kita. Siapa? Nafsu, dunia, iblis lawan manusia nang kada bagus. Itu pasti hadir dalam kehidupan kita. Ini hendak merebut kebaikan kita. Diulahnya waktu kita supaya jangan beribadat. Diulahnya waktu kita supaya sibuk dengan yang kada bagus, menghabiskan waktu dengan permainan-permainan nang kada bermanfaat. Nang beempat tadi. Nah ujar guru, almarhum guru bisa berucap Jarsidin, yang penting kita ini biar musuh kita di hadapan, empat nih musuh kita di hadapan. Musuh itu kada bakalan kawa menang asal kita kawa bertahan. Berarti musuh kada danang harat selama kita kawa bertahan. Musuh itu bisa dikatakan harat bila kita kalah. Musuh itu bisa dikatakan harat bila kita kada tahan. Nah oleh karena itu di antara musuh itu nyaman masuk dalam kehidupan kita, merenggut kebaikan kita. Yang pertama kasal. Kasal itu bahasa Arab artinya pengulir. Pengulir mengerjakan kebaikan itu lalu nang beempat tadi mudah masuknya. Oler bener. Cucu betangguhan lawan kai. Jadi jernang kai aku berdahulu aku tuha. Kayu-kayu apa nang kawa dimakan ujarnya nang kai. Jadi ujar nang cucu gampang. Kayu kayaknya nang kawa dimakan kayu puk. Nyesin kada nyambet, kada bisa nyambet masih R-nya jadi Y ya kalau lah. Sama akan melihat pesawat toh. Ma cawat ma jatar abang jar. Cawat ya padahal pesawat ya kalau lah. Dikira umahnya tapasan terabangan cawat. Jadi harus dipaham-paham aja beneran enggak kan-akannya lah. Nini basic kode lawan cucu. Cuk supaya jangan supan jadi ini. Ikam bila di tengah orang banyak hendak bakam nih. Berucap aja lawan nini tapi jangan bakam nih. Ulun hendak benyanyi. Ulun nih hendak benyanyi. Jadi jernih ini aku tahu kodenya. Bilanya ikam menyambet hendak benyanyi langsung nekenan ini maculakan salawar bawa ke WC. Siap nih. Oh, jadi jenong cucu. Pas tengah orang banyak nih hendak benyanyi bawa ke WC. Lawas kode ini berjalan. Oh banyak kenapa ke tengah malam. Nang cucu ini hendak bakami. Nih hendak bakami hendak benyanyi nih maju malam-malam ini hendak benyanyi lah jar. Inggih ini anak ada tahan lagi pokoknya hendak benyanyi benyanyi di telingan ini aja jar. Jadi jar ini benyanyi di telingan ini aja jangan nyaring lah jar.
Nini kan ingat di kode. Oco juga Nini mulah kode kan diingat. Ya nang bakamenya di talingan ini parak lamas Nini kasihan. Jangan tidak mati lamas di kalambur. Itu kisah Nini lawan cucu. Ini nang kayu tadi kayu nang kau dimakan kayu puk. Jadi nang cucu kayu ulun pulang. Kayu apa nang pangoler langsung naik darah kayu. Ikam jakainya nyambeti aku langsung menyasah kayu lawan cucu membawa gelem. Hadang dulu kayak jangan menyasah kayu nang pangoler tuh kayak kaina. Bujur juga kayak ini tabarung juga diserang ulir orangnya. Diger dua aja bandak main dom belak lawi mun salah atau mungkin kada bang ya kalau mungkin kada salah karena kada judi kan cuman ya zuhur asar tak tinggal maghrib isya tak tinggal di majelis ilmu tak tinggal sayangnya ya kalau lah sayangnya sama acil-acil nang sudah tuha-tuha anu berjalanan tuh jangan belijing aja tahu ya kalau lijing lah lijing tuh apa ya model salawar kantak tuh lijing tuh masuk akan ke niur gen betang niur tuh kan sanggupnya mana kalihatan lintuhut burit nanunya model luncup-luncupnya awak sudah 50-60 tutupi bang pakai daster kah ya kalau pakai baju kurung kah ini belijing wara busi ya rabit kalau kok rabit bener dagetok kanapot panas sedikit kan lijing tuh kan lubangnya begener anu sadang sudah ya kalau lah. Nah jangan pangolir. Jadi pangolir inilah diantara sebab kenapa jadi musuh nih kalau masuk. Kasal. Yang kedua malal. Malal itu artinya pandulakan. Hanyar membuka Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sejus ini berpelambar yuk. Hanyar membuka. Anu dasar pandulakan. Nya pandulakan ini kada apa-apa nya jadi timbul pandulakan karena tujuan tak ubah awal-awal kan tujuan memang dasar lillahi ta'ala ubah aja lillahi ta'ala tuh niatnya jadi lil amplok misalnya atau lil kawan misalnya atau lil pujian misalnya kada dipuji orang tak ubah Bismillahirrahmanirrahim. Saya ikung kada nama Allah akannya orang. Biasanya kan bila Bismillahirrahmanirrahim. Allah taib hair ya. Taib hair tuh bang buat. Biasanya pas kan apakah hari itu orang seikung kada nama Allah akannya. Iya nang 3 kali Bismillah hampas ke mikrofon. Tak ubah kalau niat tak ubah. Kenapa jadi kenapa jadi pandulakan? Kenapa terkadang tegana di tengah jalan? Karena kita tak ubah tujuan. Tak ubah tujuan bagus, sudah rata hendak menuju suatu tempat. Sakalinya ada nang mengawai. Nah ini nang mau ulah kita nih kada tahan. Tak ubah tujuan. Harusnya kasih tuh pang sudah. Nah itu mau tuh istiqamah, mau tuh kada pandulakan. Akan-akan nih misalnya inya merasa kada pendapatan diberi gurunya amalan nah tonglah nih amalan nih tonglah bila ikam amalakan pokoknya terbuka putuh tuh napa guru jar nang dalam salawar tuh kejar lainnya guru putuh tuh ilmu terbukaan bila ikam mau mengamalkan ini apa guru catat ya guru bila ikam membaca jasidin ayat kursi di banyu zam-zam atau banyu hujan 100 kali boleh dikaridit jasidin maka orang itu cerdas otaknya mau mengamalkan kena subuh 20 ayat kursi zuhur 20 asar 20 maghrib 20 isya 20 berapa 100 tiupakan ke banyu nang hujan tadi atau ke banyu zam-zam tadi mau tuh tugul karena tujuan kada tuh ubah nah tuh bagus diamalkan mohon anak pian kada lancar baca ayat kursi pian cilai bacakan ayat kursinya cuman nang nyata dulu hendak pintar anak tuh SPP dibayari jangan tertunggak SPP nah ya kalah. Nah yang ketiga jadi musuh ini gampang masuk ejabun
karena merasa diri hara. Orangnya rajin, ada pengoler, dan orangnya kada pendulakan dasar tugul. Dalail tuh mah hatam makan seminggu sekali, bahkan sehari sekali. Burdah mingguan nya, maulid katujuan baca cangkal. Cuman ejab itu merasa unda nang kawa manggawi. Nah lalu musuh tadi kawa masuk, merasa diri ini kawa manggawi. Nah merasa kawa manggawi itu nang mahijab, merasa kawa manggawi. Padahal kalau dipikir-pikir nang manggarakakan muntung siapa, nang meulahakan kalam pandirnya siapa, nang mensehatakan siapa. Ini kan kebaikan Tuhan. Kalau ini kebaikan Tuhan berarti nang baik itu Tuhan. Tuntung beramal alhamdulillah, Tuhan nang baik. Bila inya kawa ya kan kada menganggap bahwa diri inilah yang berbuat baik, orangnya sudah cangkal dan tugul, kada menganggap pulang diri ini nang diisi kebaikan, musuh kada kawa masuk. Dan yang terpenting rumusan supaya nang tiga ini kau manggawi harus beisi guru. Nah ini rumusnya, kuncinya. Kada kawa kita hendak kada pengoler, hendak tugul, hendak kada ujuk, mun kada beisi guru. Harus beisi guru, bahkan wajib kita nih beisi guru. Bila orang itu kada beisi guru, man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuhu. Bila kada beisi guru, maka syaitanlah yang jadi gurunya. Itu rumusan sudah. Biar orang ini banyak beisi harta, kada beruntung hidupnya. Biar orang ini jabatannya tinggi, kada berberkat hidupnya. Biar banyak beisi amalan, kada beruntung hidupnya. Kada beisi guru. Maka dari karena itu berusahalah kita untuk beisi guru. Di dalam kitab ya memang ya'dimul murabbiyuna fi akhiriz zaman, telah bersembunyi para murabbi mursyid, guru yang membimbing di akhir zaman. Mereka bersembunyi padahal mereka dapat izin khas dari Rasulullah, padahal mereka dapat izin khusus dari Rasulullah secara yaqazah, secara jaga untuk membimbing umat jadi syekh murabbi mursyid, yang mana mereka itu diberi izin untuk membimbing murid. Masalah sampai kada sampai si murid, selamat kada selamat si murid, urusan aku ya Rasulullah. Mereka sudah dapat izin. Cuman kenapa mereka di akhir zaman banyak bersembunyi? Karena mereka sudah kada dihargai. Karena panderan-panderan mereka sudah kada didengari. Mereka sudah seakan-akan diinjak-injak, lalu bersembunyi, lalu kada bepadah. Padahal kita mungkin tegapuk kayak di jalan tuh lawan Syekh Murabbi Mursyid, cuman sih nggak ada bepadah, kita kada tahu. Kenapa jadi kayak itu? Rasulullah menyuruh bersembunyi. Mun lading tuh di rumah kada tak pakai juga simpannya ya lagi. Nah oleh karena itu, karena kita merasa bahwa para ulama menyatakan seperti itu, mereka banyak yang bersembunyi, berarti jalan satu-satunya agar kita mendapat bimbingan oleh Syekh Murabbi Mursyid, perbanyaklah bersalawat. Karena bersalawat kepada Nabi itulah yang akan membimbing kita, itulah yang akan menjadi guru kita. Karena kita mau kada berguru kada selamat, kita mau kada berguru kada beruntung, kita mau kada berguru hidup kada berberkat. Lalu kayak apa cara mencari guru? Sedangkan guru banyak bersembunyi, kita belum dapat guru. Perbanyaklah bersalawat. As-salatu ala nabi taqumu maqam asy-syekh fit-tarbiyah. Bersalawat kepada Nabi itu menempati guru Syekh Murabbi Mursyid. Artinya banyak-banyak mendoakan lawan Nabi. Mendoakan lawan Nabi maksudnya meminta lawan Tuhan supaya Tuhan menambahi tarus rahmat lawan Nabi. Jadi bila kita sekali mendoakan Nabi, maka Nabi itu 10 diberi izin oleh Tuhan membalas kita. Kita 10 mendoakan Nabi, Nabi diberi izin oleh Tuhan membalas kita ini 100. Kita 100 mendoakan Nabi, Tuhan memberi izin lawan Nabi 1000 memberi kita.
Kita mendoakan Nabi 1000, maka Tuhan menyatakan wahai Rasul, wahai kekasihku, inya akan dimasukkan ke dalam neraka, ke dalam surga, dan inya akan melihat tempatnya di surga dan kada akan masuk ke neraka. Nah, jadi mendoakan Nabi itulah agar kita ini bisa beisi guru, membimbing kita. Bahasa nyamannya kayak ini, Rasulullah langsung nang membimbing kita. Nah kayak itu, Rasulullah langsung nang membimbing kita. Jadi perbanyaklah bersalawat, jangan kada ingat bersalawat, jangan kada ingat bersalawar. Nah mintu aja. Karena salawat ini pang jalan selamat. Mungkin pian rancak aja mendengar salawat jalan selamat, salawat jalan beuntung, salawat jalan beberkat. Cuman ini pacahannya. Karena salawat inilah yang akan menjadi guru pembimbing kita. Siapa? Rasulullah lah yang akan membimbingnya. Yang asalnya penyangitan, berakat banyak salawat, ampih penyarikan. Yang asalnya pemalar, berakat banyak salawat, ampih pemalar. Seakan-akan awak kita dan hati kita ini dikemudi oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah guru kita, itulah syekh tarbiyah kita, itulah murabbi mursyid kita. Cuman tatap kita belajar fikih, tasawuf, tauhid. Cuman guru dari segala guru, guru maha guru adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudahan kita ketujuh membaca salawat sehingga kita dibimbing langsung oleh Rasulullah. Maka bila Rasulullah nih membimbing, nyaman, dunianya nyaman, akhiratnya nyaman. Himung tarus lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pindah ke tapi berduit ya tapi tertawa terus. Lain gilaan gak adalah, kada gilaan kada dasar himung. Beusaha nih kada ganal, kada usaha. Berjualan balon harus sugih. Balonnya jo isinya emas. An gurunya harat. Jadi jangan sampai kita hidup ini kada berguru. Jangan sampai menganggap kada perlu guru. Jangan sampai kita menganggap hidup ini kada perlu guru. Kita perlu lawan guru. Guru inilah yang beri syafaat kita. Guru inilah yang menyamankan hidup kita. Guru inilah yang menolong kita dalam kubur. Guru inilah yang memasukkan kita ke dalam surga. Siapa itu? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, pasnya kalau bulan Maulid. Nah, karasukan 12 Rabiul Awal kira-kira ya kalau lah. Ya kan Nabi itu lahir 12 Rabiul Awal. Di atas angka 12 itu kan ada lagi. Angka 12 itu angka tertinggi bila pintangan jam. Siang 12 jam, malam 12 jam, ya kah? Gugur imbah 12 jam tuh satu pulang tebulik. Bahkan bulan pun 12. Jadi hebatnya Rasulullah itu diandak di angka 12. Dasar sidin orang paling tinggi, paling harat. Nah isyarat. Bahkan di dalam kitab Ad-Dibai, Nabi Nuh jadi selamat dari banjir karena di awak sidin mengandung nur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Musa selamat dari kejaran Fir'aun, selamat dari tenggelam karena di diri sidin ada nur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Adam diampuni dosa oleh Allah, diampuni kesalahan, diterima taubat karena di diri sidin ada nurnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus sampai ke wadah abah mama sidin hingga lahirlah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, apalagi ini bulan Maulid banyak orang beracaraan. Hadir acara Maulid Nabi mulai awal sampai akhir per huruf Nabi Muhammad hadir. Per huruf kita membaca Maulid Nabi itu Nabi Muhammad mendengar, Nabi Muhammad tahu, Nabi Muhammad hadir. Inna arsalnaka syahidan ay hadiran. Nabi Muhammad itu hadir. Kalau kita hadir acara Maulid, di situ Nabi Muhammad hadir, selamat sudah hidup. Selamat sudah hidup. Kalau kita duduk di hadapan para wali, di hadapan aulia Allah Subhanahu wa taala, sekedar memacahin talu sama beribadah 7 kali umur dunia. Ini wali baru khalifahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Duduk apalagi setengah jam jirah. Kira berapa terak pacahin talu di situ. Cuman kada usah dipacahi bujuran, kikira aja.
Apalagi duduk bersama Nabi. Kalau wali dipanggil hadir kayak apa? Nabi Sayyidul Aulia, pimpinan para walinya. Nah, oleh karena itu acara maulid pokoknya hadir, apalagi acaranya umum juga. Apalagi dasar kada beberes juga di rumah. Nah, hadiri. Ini tuntung maulid tuh bemulut. Bila bermaulid pasti bemulut. Nah, lawan kita orang Banjar nih sudah model kekeluargaan tuh rakat sudah menyarawin tetap suruh orang makan biar kada disaru. Hebatnya gitu orang Kalimantan nih hadir. Jangankan awak kita lah, makanan tah minuman dibacakan maulid Nabi beberkat kada ampihnya bergerak makanan itu kecuali nang memakaninya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Buka kitab An-Ni'matul Kubra karangan Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah, duit dibacakan maulid Nabi jadi pepikat. Nah, bagus saya dibawa duit acara maulid Nabi. Gesan pepikat. Pokoknya selama duit itu ada di kantong, kada betah pakir. Asal masih ada duit itu di kantong. Teman kada mahala biu lah bujuran lah. Bujuran inya kau menarik duit nang lain. Nah, barakat maulid, barakat maulid. Jadi itu tadilah nang perlu kita jaga. Siapakah nang tuha kah nang anom kah, biniannya kah lalakiannya kah, kita berusaha sebisa mungkin agar kita jangan sampai direbut waktu kita, kehidupan kita oleh musuh yang selalu mengincar. Tetaplah kita mengerjakan kebaikan, biarlah musuh-musuh kita hadir dan mereka datang untuk mengganggu, tapi kita kada berhenti untuk bertahan melawan mereka. Kita punya alat, kita punya senjata, kita punya telabang, kita punya penjaga. Siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah Rasulullah mengatakan iya, iya, maka selamatlah orang itu. Bila Rasulullah mengatakan ridha, maka selamatlah orang itu. Kalau lawan kuitan kita mengucapkan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira 3 kali tuntung sembahyang, maka ini dikatakan anak yang berbakti. Maka dengan Rasulullah agar kita dikatakan berbakti, maka kita baca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman hati kita sadar, kita lawan kuitan kada kau membalas dengan balasan yang selayak-layaknya. Kita lawan Nabi Muhammad hendak membalas, kada kau membalas dengan balasan yang selayak-layaknya, tetapi kita hanya bisa berdoa memintakan kepada Allah. Itu sudah dikatakan berbakti kepada kuitan, berbakti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila lawan kuitan bakti, lawan Rasulullah taat, apalagi hidup. Kada ada keberuntungan yang melebihi daripada itu. Bebinian nang beisi laki, kalau sudah lawan laki taat, Rasulullah ridha, apalagi keberuntungan yang lebih hebat daripada itu. Mudahan kita diridhai kuitan, mudahan diridhai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu gin sadang ya kalau lah. Sebenarnya awak nih uyuh Jepang datang hanyar datang hari Kamis tadi di Muara Tewe lawan Puruk Cahu. Jadi mbah itu ajian bebinian ke Banjar pulang, mbah ke Banjar tambusakan pulang ke Kota Baru. Hanyar tadi parak Isa datang. Sebenarnya uyuh bang awak nih, cuman mudahan barakat Rasulullah, barakat himung, barakat kita semua hendak dapat syafaatnya Nabi. Apalah artinya uyuh kalau berujung dengan selamat. Mudahan selamat dunia akhirat berataan. Amin amin rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'ala man la ilaha illallah, la ilaha illallah.